أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. АллахӀа ший лаьшта денна ниӀматаш дукха да. Уж дагардаь варгвац саг, царна хам баь варгвац. Цхьабакъда саго теркал ца деш, дуккха а ниӀматаш да Дала сага денна, царна шукр де дезаш, хам бе безаш. ТӀаккха иштта Дала даьча дикаех доккха дика да сага дезалхо валар, цун дезал балар. МасагӀа саг ва дезалхо ший хилар сатувсаш, Дала шийна дезалхо валар дог доахаш, ший доалахьа мел долаш дола хӀама дӀадала кийча волаш, шийна цхьа дезалхо хилча. Иштта вар масагӀа ва, тӀаккха масагӀа ва Дала шийна дукха дезал бенна, могаш болаш, маьрша болаш, вӀалла царца терко ца еш, е цунах хам ца беш, царга хьожа ца хьожаш, иштта бараш а масагӀа ба. Лакха вола Дала йоах: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. المال والبنون زينة الحياة الدنيا. Рузкъеи дезали дунен вахара хозал я, йоах Дала. ТӀаккха иштта рузкъа дукха деза сага, цунца сакъердалу цун дезал а, ший дезал дукха беза сага, царца ниӀе дӀаӀехалу из укх дунен балех. Лакха вола Дала йоах кхыча аятагахь: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور. Шийна лайначоа Дала йиӀигаш лу, шийна лайначоа Дала кӀаьнкаш лу. أو يزوجهم ذكرانا وإناثا. Шийна лайначоа кӀаьнкаш а, йиӀигаш а лу Дала. ويجعل من يشاء عقيما. Шийна лайнар бер доацаш а, бер ца хулаш а ву Дала. Иштта уж дезал Дала денна ниӀмат хилара тара, цун шукр де декхар хиларах тара, уж дезал хӀара даьга-наьнага хоттаргболаш ба, царех жоп дала дезаш ба, хӀара даи нанеи ший дезалах жоп дала дезаш ба, кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа Далла духьал эттача хоттаргба царга уж, царех жоп дала а дезаргда. Дала хьаденна аманат да из, хӀара сага кач уллаш, цо из лораде дезаш. Дала ловча тайпара царех диканах хьабе декхар долаш хӀара сага. Лакха вола Дала йоах: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا, ва иман дилла нах, йоах вайга Дала. قوا أنفسكم, шоай дегӀамаш кӀалхардаха. وأهليكم نارا, шоай дезал а кӀалхарбаха, жожагӀата цӀерах кӀалхарбаха. Шоаш кӀалхардовла, шоай дезал а кӀалхарбаха. وقودها الناس والحجارة, цу жожагӀата цӀера доагам нахеи кхартӀои дола, иштта йолаш йола кхераме унзара жожагӀата цӀерах шоаш а кӀалхардаха, шоай дезал а кӀалхарбаха, йоах вайга Дала. ТӀаккха ше кӀалхарвалар мишта хургда? Дала яхар деш, Дала хьарам даь долаш дола хӀама лоралуш, иштта нийсвала гӀерташ, нийса никъ дӀахьош саг дӀавахача, кӀалхарваргва из. Дезал кӀалхарбаха яхачун маӀан мишта да аьнна аьлча, царна бусалба ди дӀахьехаш, царна Дала хоттаргдолаш дола паразаш, кхыдола дингахьа долаш дола хоза гӀулакх, эхь-эздел, ше дола дика мел долаш дола хӀама, дино яхаш дола хӀама царна дӀахьехарца, уж нийслургболаш, уж жожагӀатенах кӀалхарбаргболаш, ялсмале дӀачугӀоргболаш, иштта царна из дӀахьехарца хургда саг ше кӀалхарвалар а, ший дезал кӀалхарбахар а. Тахан дуненахьа цхьан даьна-нанна дезаргдац ший дезалхо цӀеро воагавар. ЗӀамига мукъагӀа из воагавча а, из чӀоагӀа хала хургда цунна, новкъа хургда цунна. ТӀаккха кхоана доагӀаргдолча кхераме къематдийнахьа цу хана уж дезал боагабоацаш дола хӀама де тахан сагота хила деза вай, тахан цох уйла е еза вай, тахан царна ди дӀахьеха беза вай, бусалба динца, иманаца хьалкхебе хьажа деза вай. Пайхамара йоах, عليه الصلاة والسلام: «كلكم راع ومسؤول عن رعيته». Шух хӀара вар, йоах Пайхамара, عليه الصلاة والسلام, шух хӀара вар Ӏу ва шоана, ший Ӏунал шийга хоаттаргдолаш ва шоана. МоллагӀа а сага доал дӀаделча, е цунна хӀама делча, из хӀама цунга хоаттаргдолаш да шоана кхоана доагӀаргдолча къематдийнахьа. «الإمام راع ومسؤول عن رعيته». ДӀахо йоах Пайхамара, عليه الصلاة والسلام: имам Ӏу ва шоана, ший Ӏунал шийга хоаттаргдолаш ва шоана. Цун кара мел бола нах, цо жоп дала дезаш мел болаш бола нах цунга хоаттаргболаш ба шоана кхоана къематдийнахьа. «والرجل راع في أهله ومسؤول عن رعيته», йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Къонах Ӏу ва шоана ший дезала, ший дезал Ӏу ва шоана, царга хьожаш, царна тӀалатташ, царга эшаш дола хӀама лоаттадеш, царна дикадар дӀахьехаш, уж нийсбеш, харцдар харц да оалаш, дикадар хьаде оалаш, иштта царна тӀалатташ, доал деш, цар Ӏу ва шоана, «ومسؤول عن رعيته», из Ӏунал шийга хоаттаргдолаш ва шоана. Уж дезал, ший дезал шийга хоаттаргболаш ва шоана хӀара къонах, йоах Пайхамара, عليه الصلاة والسلام. «والمرأة راعية في بيت زوجها ومسؤولة عن رعيتها». Кхалсаг ший маьра цӀенгахьа Ӏу я шоана, тӀаккха ший Ӏунал хоаттаргдолаш я шоана из кхалсаг, ший цӀа лорадеш, ший дезалга хьожа-хьожаш, цӀен-дас яхар а кхоачашдеш, иштта из цӀа лорадеш, ял езаш я кхалсаг а, из а цунга хоаттаргдолаш да шоана, йоах Пайхамара, عليه الصلاة والسلام. Иштта декхар да даь а, наьна а ший дезал динца хьалкхебар а, уж воча хӀамах лорабар а, царна доал дар а, царна дикадар хьалхадаккхар а, иштта из мел дола хӀама де декхар ба даьи нанеи, кхоана доагӀаргдолча къематдийнахьа хоаттаргдолаш да из, хьа ца дой нагахьа санна. Иштта нана я дезалга хьажа езаш, уж хьалкхебе безаш, дикадар царна дӀахьеха дезаш, хӀана аьлча наьнацани дукхагӀа хул дезал. Да напагӀа даккха араваьле, гӀулакхаш долаш, дӀа-хьа вахе, дукха ха йоаккхаш, иштта лелаш хул. Цхьабакъда нана ший цӀагӀа йоалаш хилча, берашца дукхагӀа хул, из я царна дукхагӀа из хӀама хьалхадаккха дезар. Бакъда цӀен-да а кӀалхарваллалца доал де дезар а, царна эшар лоаттаде дезар а цӀен-да ва, маӀа саг, цудухьа из доал цунна дӀаденнад. Вайна дуккха хьахоз даи нанеи мел беза ба. Дала сийдолча Къуръана чу а дуккха аяташкахьа царца дика хила аьнна амар даьд вайга. Пайхамара а, صلى الله عليه وسلم, даьца-наьнаца дика хила аьнна васкет даьд вайга. Даьла раьза хилар, йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, даи нанеи раьза хиларгахьа да шоана. Даьла эгӀазло даи нанеи эгӀазлонгахьа да шоана, йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Иззал кхераме, иззал лакха сий долаш моттиг я даьи нанеи. Цхьабакъда вай кӀезига хьоаду цу дас-нанас дезала дӀадала дезаш дола хьакъ, цар декхар долаш дола хӀама, цу дезала хьалхашка цар дӀадала дезаш, царна хьалхадаккха дезаш, цар хьакъ хьоадац вай. Ӏумар асхьаб, Даьла раьза хилва цунна, паччахь волча хана цхьа воккха саг вера, йоах, Ӏумар волча, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна. ВаӀ а вена, ший воӀ кодавора цо, йоах, цунга: «Во ва со царна, халахетар да сона, яхар дувц со, чӀоагӀа во ва со царна, са воӀ», — аьнна, кадара из, йоах. ТӀаккха Ӏумара: «Хьавоалаве», — аьлар из воӀ, укхаза хьавоалаве из, аьнна. Хьавоалавича, Хаьттар цо: «ХӀана ва хьо укх хьай даьцани мо? Хьа да ма вий ер, укхунца дика хила декхар ма вий хьо?» Вокхо хаьттар, йоах, Ӏумарга, Даьла раьза хилва цунна: «Цхьаккха цу дас, цхьаккха сона хьадала дезаш хьакъ дий?» — аьнна хаьттар цо. «Со цун воӀ ма вий, со цун дезалхо ма вий, сона цу дас хьадала дезаш вӀалла хьакъ дий?» — аьнна аьлар цо. ТӀаккха Ӏумара аьлар: «Дера да, да дера, хьона дӀадала дезаш хьакъ да», — аьнна. Вокхо: «Фуд из?» — аьнна хаьттар, йоах. «Эггара хьалха хьона дика нана харжа еза цо, шийна дика цӀена нана хургйолаш», — аьнна аьлар Ӏумара, Даьла раьза хилва цунна. «Хьалхара хьакъ из да», — аьнна. «ШоллагӀдар, хьона хоза цӀи тилла еза цо, дика цӀи тилла еза цо, хоза маӀан долаш, бусалба динца йолаш, хоза цӀи тилла еза хьона цо», — аьнна. «КхоалагӀа, Даьла китаб хьона Ӏомаде деза цо, цу дас, ший дезалхочо. Къуръан Ӏомадаь, ламаз Ӏомадаь, иштта бусалба дин долаш дола хӀама хьеха а, из Ӏомаде а декхар ва из хьона», — аьнна. ВоӀо аьлар, йоах: «Ӏа хьа мел дувцаш долча хӀамах цаӀ хӀама даь дац сона цо. Бакъда цхьа хьарф Ӏомадаь дац сона цо Даьла китаба тӀара, е нана дикаяр харжа яц сона цо, е цӀи дикаяр тилла яц сона цо», — аьнна аьлар, йоах. ТӀаккха Ӏумара, Даьла раьза хилва цунна, даьна дӀатӀавийрза, бехк боаккхаш аьлар, йоах: «Из хьа воӀ хьоца вохаллехь хьалха, хьо ва цу хьай воӀацани воханнар, цун хьакъ дӀаденна дац Ӏа, цудухьа ва ер хьоцани иштта», — аьнна аьлар, йоах, Ӏумара, رضي الله عنه. Иштта уж кхо хӀама да керттера саго лораде дезаш, нагахьа санна саг йоалаеш саг хилча, шийна динца йолаш, иман долаш, эхь-эздел долаш, хоза гӀулакх долаш, сий долаш йолаш, лертӀа саг харжа еза цо, из хьайоалае хьажа веза из, тӀаккха шийна дезалхо Дала хьавелча, цунах хам беш, хоастам беш, цунна хоза бусалба динца йолаш цӀи тилла еза цо, кӀезига из хьалкхийча, хӀама кхетаде ваьлча, цунна ламаз а, марха а, парз долаш дола хӀама а, Къуръан дешар а, иштта дин долаш дола кхыдола хӀамаш а хьеха декхар ва из, бусалба динца, эхь-эзделца, хоза гӀулакхаца из хьалкхеве декхар ва из. Иштта из да цун дезалхочун хьакъ. Пайхамара аьннад, عليه الصلاة والسلام: «تنكح المرأة لأربع». Диъ хӀама бахьан долаш йоалаю саго саг хьайоалаеш хилча. «لمالها», цун рузкъа бахьанца, из Ӏаьхий хилар бахьанца йоалаю цхьаволчо. «وجمالها», из хоза хилар бахьан долаш йоалаю. «لحسبها», цун моттиг лакха хилар, хӀама доалахьа долаш из хилар, иштта из бахьан долаш йоалаю. «ولدينها», е цун дин бахьан долаш йоалаю, аьнна, аьннад Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха тӀеххьара а тӀатоӀадаь, чӀоагӀдеш, аьннад Пайхамара, عليه الصلاة والسلام: «فاظفر بذات الدين تربت يداك». Дин дар харжалахь, аьннад Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, Ӏа из нагахьа санна ца дой, дин дар Ӏа ца харже, шийдола хӀамах варгва хьо. Беркат хургдац хьона, тӀехьале хургьяц хьона, цхьабакъда Ӏа динца йолаш йола саг хьайна хорже, цунах беркат хургда хьона, цун тӀехьале беркате хургья хьона, цунцара вахар беркате хургда хьона. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, хьалха бусалба ди балалехь хьалха хинна йолаш йола ирча, тахка йолаш йола ирча цӀераш юха хувцаш вар, хоза маӀанга даьккхе, хувцар Пайхамар, صلى الله عليه وسلم. Цхьан дийнахьа багӀаш хьачуиккха саго кхаъ баьккхаб, цхьа хьанехка кӀаьнк ваьв аьнна, ма аьллингехь, ӀабдуллахӀ аьнна цӀи тиллалаш цунна, аьнна, аьлар йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Кхыча метте вагӀача цигача из мо кхаъ баьккхаб, цхьа хьанехка кӀаьнк ваьв аьнна, ма аьллингехь, ӀабдуррахӀман аьнна цӀи тилла цунна, аьнна, аьлар йоах Пайхамара, عليه الصلاة والسلام. Ший воӀа ИбрахӀим, Къасим аьнна цӀи тиллай Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Иштта бусалба динца йолаш, хоза маӀанаш долаш, лерхӀаме йолаш, хоза цӀераш я бусалба дингахьа цу дезала тахка езаш. Цхьабола Ӏаламнаха йоах, сага цӀерага хьежжа хул цун оамал а, цун вахар а. Цу цӀеро, цунна тилла йолаш йола цӀеро цунна асар ду йоах, цу сага асар ду. Цудухьа хоза маӀан долаш, хоза цӀи йолаш хила веза саг бусалба дингахьа. Ламаз керттера долаш дола хӀама да. Кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа эггара хьалха хоаттаргдар ламаз да, аьннад Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Цудухьа цу дезала ламаз хьеха декхар да вай. Пайхамара аьннад, عليه الصلاة والسلام: «مروا أولادكم بالصلاة وهم أبناء سبع». Амар делаш шоай дезалга, ламаз де аьнна алалаш, 7 шу цар даьннача хана, йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. «واضربوهم عليها وهم أبناء عشر». ТӀаккха чувха беш, низ беш, царга хьадайталаш, 10 шу цар даьнначул тӀехьагӀа. 10 шу даьлча, низ беш, чувха беш хьадайталаш царга ламаз, йоах. Иззал чӀоагӀа да ламаз, иззал керттера из да из ламаз. «وفرقوا بينهم في المضاجع». 10 шу даьнначул тӀехьагӀа йиӀигаш, кӀаьнкаш бовшаш йола моттиг къоастаелаш, къаьста хилийталаш уж, аьнна, аьннад Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Къуръан хьехар мел деза да аьнна аьлча, дийца варгвац. Пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم: «خيركم من تعلم القرآن وعلمه». Шух дикагӀвар ва шоана Къуръан Ӏомадаь, цул тӀехьагӀа из дӀахьийхар, йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха тахан вайна ахка да бераш школера чухийца цӀагӀа ба, салоӀаш ба, бӀарчча кхаь бетта из ха зехьа йоаеш, дӀа-хьа фу леладу ца ховш, иштта уж цхьаккха пайда боацаш, ха йоаеш лелаш, уж бутачул дикагӀа да, декхар да вай из де, уж цхьаннахьа хьужаре дӀачубенна а, е Къуръан хьехача метте дӀабенна а, царна Къуръан Ӏомаде а, ламаз Ӏомаде а, царна накъадаргдола дуӀа Ӏомаде а, иштта бусалба дингахьа дола дика хӀама, хоза гӀулакх хьеха а царна, иштта из болх бе декхар да вай, да а, нана а, хӀара да-нана декхаро цу гӀулакха сагот хила веза из, ца хуле хоаттаргда цунга из хӀама. Иштта е ахкан ха зехьа дӀайоаеш дӀаяхийта йиш яц, е уж зехьа боабе йиш яц дезал. Тахан Даьла къахетамца вай мехка хьужаренаш я, вай мехка Къуръан хьехаш моттигаш я, тӀаккха из аьттув хилча, хьехаш моттиг хилча, хьехаш саг хилча, из хьаде йиш хилча, из хьа ца дар чӀоагӀа ирча да, хоаттаргдолаш да Дала. Цул совгӀа да а, нана а сагот хила беза дезала дика хӀама хьеха. Дезал бусалба динца, иманаца, хозача гӀулакхаца уж хургболаш, иштта уж хьалкхебе сагот хила беза да а, нана а. Цар декхар да из, царга хоаттаргдолаш да из. Тахан вайна цхьа тамашийна зама я, сихъе вайна зама, адамаш мукъа дац, кхыметтел ший цӀен юкъера хӀама кхоачашде а вӀаштӀехьадалац сага, дӀаудаш, хьаудаш даиман, иштта лел укх заман нах. Цхьабакъда вай уж дезал теркал ца бой, нагахьа санна вай царца ха юаш, ха ца йоаккхе, царца дикадар дӀахьехаш, царна диканца асар деш, царна асар дергдар интернет е цу чура во мел дар хьаӀомадергда цар, телевизор чура а дикадар Ӏомадергдац цар, е дӀа арахьа лелаш, цу ара во мел дар хьаӀомаду цар, во новкъостий хьакхийттий, цу воча новкъосташа царна асар деш, царгара водар хьатӀадоал царна, иштта карарбаьнна, харцабаьнна дӀабаргба дезал, нагахьа санна вай декхар кхоачаш ца дой, нагахьа санна вай царца ха ца йоайой, кхыдола харцача хӀамо царца ха а йоаеш, уж харцахьа чубугаргба. Цудухьа царца хила деза вай, даь-наьна йӀовхал дезалца хила еза, царна из къахетам хилийта беза вай, царца дика хила деза вай. Пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم: «ما من شيء أثقل في ميزان العبد يوم القيامة من حسن الخلق». Кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа хӀара сага мизан-тараз оттача аьтта оагӀорахьа цу дика хӀамаш ӀотӀадуллаш йола пхьегӀа тӀа дезагӀа долаш цаӀ хӀама ӀотӀадулларг ма дац сага хозача гӀулакхал эхь-эзделал, йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха из хоза гӀулакх дӀахьеха деза вай цу дезала. Нагахьа санна вай уж иштта бусалба динца хьалкхебой, нагахьа санна вай царна дикадар дӀа а хьехаш, иштта уж хьалкхуй, хӀара даьна-нанна а салоӀам ба из, хӀана аьлча уж дагабахка безаргбац царна, царех сагот де дезаргдац царна, наха а пайда хургба царех, дикадар мара царгара хьадаргдац. Пайхамара, عليه الصلاة والسلام, Берашта даиман хьехаш вар, царна накъадаргдола хӀама хьалхадоаккхаш вар, царна хоза хьехам бора пайхамар, صلى الله عليه وسلم, аьнна доагӀа жайнашка. Цхьан дийнахьа пайхамар, عليه الصلاة والسلام, Ӏохайна хӀама юаш вагӀаш хиннав, кхы а нах хиннаб цига, цу юкъе цхьа зӀамига кӀаьнк хиннав, тӀаккха иштта оаркхочо яа хӀама Ӏооттаяьй, яа хӀама Ӏооттайича, цу тӀа гӀолла дани кулгаш дӀа-хьа хьекхаш, цхьа во хьийзав из кӀаьнк. ТӀаккха пайхамара аьлар йоах, صلى الله عليه وسلم: «يا غلام, ва кӀаьнк», аьнна, аьлар йоах, хоза хьехар дир цо цунна. «سم الله تعالى, Даьла цӀи яккха Ӏайха хӀама йоача хана, بسم الله ала, بسم الله الرحمن الرحيم аьнна, бисмилла даккха. وكل بيمينك, хьай аьтта кулгаца яа Ӏайха юаш йола хӀама. وكل مما يليك, хьайна хьалхашкарара яа, массанахьа чу ца кхувдаш», аьнна, хоза хьехар дир пайхамара, صلى الله عليه وسلم, цу кӀаьнка. Эггара доккхагӀа дола бахьан саг нийсвалара. Дукха бахьанаш да, тӀаккха эггара доккхагӀа дола бахьан из дуӀа да. ТӀаккха тахан вай дезалашта, уж нийслургболаш, уж тоалургболаш, царна дуӀа деш хила деза вай. Сардамаш ца а доахаш царна, бакъда дикадар дехаш, дуӀа деш хила деза вай. Вайна хьахоз, халча оттаве хьо, паргӀата ма вала хьо, ва хӀалакхилва, نعوذ بالله, Дала лорадолда вай, аьле, иштта сардамаш доахаш дас-нанас дезала, шоаш эгӀаз ма баханге, из ирча гӀулакх да, цу тайпара хӀама де йиш йолаш дац. Бакъда дика хӀама дехаш, хоза хӀама, царна накъадаргдола хӀама, уж тоалургбола хӀама, Дала уж нийсбергбола хӀама, къахетам царна бехаш, иштта хила деза вай. Пайхамара йоах, عليه الصلاة والسلام: «لا تدعوا على أنفسكم», шоай дегӀамашта дуӀа ма делаш вонца, йоах пайхамара, عليه الصلاة والسلام. Шоай дегӀамашта вонца дуӀа ма делаш. «ولا تدعوا على أولادكم», шоай дезала а дуӀа ма делаш вонца, во хӀама дехаш, сардамаш доахаш царна ма делаш. «ولا تدعوا على أموالكم», шоай рузкъашта а дуӀа ма делаш вонца, хайр ма хилда, пайде хайре ма хилда, аьле оал-кх вай, ирча хӀама да, мегаш дац из хӀама. Ма де, йоах пайхамара, صلى الله عليه وسلم. «لا توافقوا من الله ساعة يسأل فيها عطاء فيستجيب لكم». АллахӀа дийнахьа жоп луш йола хана чухь шо нийслой оаш иштта дуӀа деш вонца, тӀаккха оаш дийхар Дала лургда шоана, йоах, иззал кхераме да шоана, ирча да шоана, водар ма дехалаш, дикадар дехаш хилалаш, йоах пайхамара, عليه الصلاة والسلام. «ثلاث دعوات, ثلاث دعوات», кхо дуӀа да шоана, йоах пайхамара, عليه الصلاة والسلام, «يستجاب لهن لا شك فيهن». Цхьаккха шеко йоацаш царгахьа Дала жоп луш кхо дуӀа да шоана. «دعوة المظلوم», цаӀ зулам даь, кӀалвиса волаш вола саг, кхычо зулам даь, кӀалвиса волаш вола саго дийхача, Дала жоп лу шоана цу сага. «ودعوة المسافر», шоллагӀдар, наькъа водаш вола, новкъа водаш вола саго дуӀа дича, Даьлагара цо дийхача, Дала жоп лу шоана цу сага а. «ودعوة الوالد لولده», кхоалагӀдар, дас-нанас ший дезалхочоа дийхар Дала жоп луш да шоана, царгахьа цхьаккха шеко яц шоана, дас-нанас дийхар дезалашта, цунах Дала жоп лу шоана, йоах пайхамара, عليه الصلاة والسلام. Цудухьа дезалашта дикадар деха деза вай, царна сардамаш ца а доахаш. Хоза ИбрахӀим пайхамара дуӀа да ер, Къуръан аят да ер, Къуръана чу хоза дуӀа доагӀа: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء», аьнна, иштта ИбрахӀим пайхамара, عليه السلام, даь дуӀа да ер, Къуръан аят да ер, хоза маӀан долаш да ер. ХӀай са Даьла, йоах ИбрахӀим пайхамара, моллагӀа саго из дӀааьлча, аз ях из, яха маӀан хул цун. Ламаз деш ве Ӏа со, ший доагӀача тайпара цӀена из ламаз лорадеш, ханахьа хьадеш ве Ӏа со а, «ومن ذريتي», са дезал иштта бе Ӏа, Везан Даьла, аьнна, иштта дуӀа да из. «ربنا وتقبل دعاء», хӀай тха Даьла, тха дуӀа къоабалде Ӏа, дӀа а ийце оаха дехар, тхона жоп да Ӏа, Везан Даьла, аьнна, иштта хоза дуӀа да из, дуӀа дича дика хургда. Иштта Къуръан аят долаш, дезал чулоацаш дуӀа долаш, хоза дуӀа да. Къуръана чу: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين». ХӀай тха Даьла, тха истех а ба Ӏа тхона, тха дезалах а ба Ӏа тхона, бӀарг гӀозбоаккхаш хилийта Ӏа тха дезал а, тха истий а, аьнна, хоза дуӀа да из, бӀарг гӀозбоаккхаш, «واجعلنا للمتقين إماما», Даьлах кхераш болча наха тхо хьокхам а, тхох хьокхам а бе Ӏа, аьнна, иштта маӀан долаш да из. ТӀаккха бӀарг гӀозбоаккхаш аьнна аьлча, Ӏаламнаха цун маӀан даьккхад, хьайна мутӀахьа болаш, Далла мутӀахьа болаш бе Ӏа, тхо а де Ӏа, тха дезал бе Ӏа, аьнна. Иштта Ӏуйрийна, сайрийна дешаш дола дуӀаш а Ӏомадича дика хургда зенах, зуламах лоравеш дезала, иштта Ӏуйрийна, сайрийна дешаш дола аяташ Ӏомадеш, иштта царна дуненахьа накъадаргдола, кхоана къематдийнахьа а накъадаргдола хӀама дӀахьалхадоаккхаш хила деза вай царна, АллахӀ цӀи йолаш Дала лорадолда вай, вай дезал лораболба питамаех, укх заман цунах гучабаьнначох а, къайлабахачох а, массадола питамаех Дала лорадолда вай а, вай дезал а. АллахӀ цӀи йолаш Дала вай а тоадолда, вай дезал тоаболба, вай гӀулакх а Дала тоадолда. والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين.